Pak sabalik umpan, kok lalai dilumbuanyo. Condonglah anto ka nan rancak, oi ka nan rancak, condong salero ka nan lumuik, oi ka nan lumuik, condonglah anto ka nan rancak, oi ka nan rancak, condong salero ka nan bangka, oi ka nan bangka. Masih dari Langkisau sarato Putra Sitio jo Putra Piliang, rombongan meja muko, pasan kaduo kabake Cik Kobau. Oh, Cik Kobau, lai ka baisi kotak ko atau indak? Kok indak, den pulang lai. Lai tadonga Cik Kobau, pokak ba cito ko ya. Tarik. Oi, kanda, den makan lai datang urang lai, lah lamo awak, oi, kanda tak basuo. Onde mak, lah lamo awak dek uda tak basuo. Kan kali 21, 21, kapal-kapalnya tu jando 21, bang, bang. Dari Putra Sitio jo Putra Piliang sarato dari Pisau jadi papanjang, cuma saketek pasan kabake 501 ciek. Kaba-kabanyo di siko ado jando 501, nan ma urangnyo? Buliah ndak kami bakalenaran? Om? Salam dari Meja Kuah 100.000. Dari Satadan Meja Kuah 100.000, lagu dipapanjang, salamaik baguno sumam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, dan jo salamaik untuak baliau mempelai, semoga menjadi keluarga yang sabawa. Dari Satadan Meja Kuah, ya. Om. Yang pura-pura ndak tahu kan mantan Putra Sitio pulo kan. Ndak mangaku Putra Cumana. Barikik atau bajawek ka basambuik dari 501 sarato Metam Sarbang Jingarik Putra Sitio, jan pura-pura ndak tahu pulo Putra Sitio lai. Bukankah sasudah 501 kan mantan Putra Sitio pulo ndak, ya? Ha. Eh, kura-kura dalam perahu dia. Ami? Ya, beko je sorang mah kalah dek dia. Bukanlah banyak. Ko den jujur aja ni, ko Putra Sitio, Putra Piliang, sarato Langkisau dari Cik Kobau, ya. Urang batigo den surang kalah belah den, ya. Maka talawan di den, ya. Hap? Baa lo ka kalah Cik Kobau deh, pitih kan sorang-sorang aja. Baa pulo ka kalah Cik Kobau, pulo pasan dari Langkisau, pitih kan surang-surang tu nyo yo. Tapi lah bakecekan dek Langkisau, kok abih pus duduak di sabalah Langkisau. Anak ka barusuah. Up. Langkah tegak maju. Cak. Up. Cik Kobau. 01 ya. Kosong baa ya, awak tigo sorang ya. 01 ya, dia so baa tu ya. Awak tigo sorang je baa ka tolok dia sakuak tu ya. Pasan dari Cik Kobau. Lanjut.